Беҙҙең республикала күргәҙмә залдары бик күп, һәр береһе йылда яңы исемдәр, яңы таланттар аса. Бөгөн беҙ һеҙҙең менән оҫта ҡулы Әлфиә апай Бикбулатованың ҡул эштәре менән танышасаҡбыҙ. Залға ингәс, уның диуарға әйләнгән рәсемдәре күҙ яуын ала. Был рәсемдәр Өфө ҡалаһына, урамдарына, өйҙәренә, Өфө кешеләренә бағышланған. Улар бөтәһе лә үҙенең нескәлеге, ябайлығы һәм шул уҡ мәлдә иркенлеге менән күңелгә инә. Тағы ла күргәҙмәлә ябай ҡатын-ҡыҙҙар портреттары ла урын алған. Әйткәндәй, рәссам ижад, һүрәт төшөрөү менән бәләкәй саҡтан шөғөлләнгән. Уның эштәре бөгөнгө көндә төрлө Рәсәй, хатта сит ил музейҙарында ла күрһәтелә. Әлфиә апай әйтеүенсә, уның иң уңышлы эштәренең береһе балсыҡтан яһалған ҡурсаҡтар. Ҡарағыҙ әле, ниндәй матур ҡурсаҡтар. Улар ябай түгел, бында Өфөнөң билдәле музыканттарын, әкиәт геройҙарын күрергә була. Мәҫәлән, танығанһығыҙҙыр, билдәле йырсы Земфира апай, рок музыканты Юрий Шевчук, Битлз төркөмө солистарының һындары эшләнгән. Улар ысын кеүек. Автор һәр бер Өфө кешеһенең характерына тап килтереп эшләгән. Менә шундай күргәҙмә Әлфиә апайҙың ижад эше Өфө ҡалаһына, уның билдәле кешеләренә йылы хис-тойғолар уята. Киләсәк быуынға ла иҫтәлек булып ҡала. Ҡыҙҙар, егеттәр, яратҡан шөғөлдәрегеҙҙе ташламаҫҡа тырышығыҙ. Бәлки киләсәктә тап һеҙҙең ҡул эштәрегеҙ, һүрәттәрегеҙ ошонда эленеп торор. Айгүзәл Вәлиева, Ринат Кашапов, Тау-Тау хәбәр өсөн.